Hana preh lah blang. Jak meurantau jak blang nyoe. Baroe bajèe mirah, droeneuh bajèe biru. Baroe aku susah. Kini aku rindu. Nyoe oke blang diban ni blang. Tak le rikok ni malam. Ini kobra. Kobra hai ureueng nyoe. Ah, ka deungoe lôn lé. Kobra di ka lé. Mantan droe ku. Pakon manji? Pakak droe nyang main. Mana deungoe beungèh ngon jih. Tak kata miu. Kau salah aman lagak kau ureueng jih. Hai lagak, cuma ka agak pening. Eh, ka eu nyang. Peugah droe, keu manjara mana mana. Kali ikut. Hai, oh, mak droe keu hai meunyo tia. Bayangkan kan? Oh, bèk meunan keunan. Bèk kuat lôn ngaco. Iya, keunan jadi ba, bagi saling berbagi. Oh, nyap. Baik jeuet bagi. Bajèe jeuet bagi. Meunyo tak nyang bèk hana payah. Ulang, ulang, oke, aku dawa. Nyam telah até, bro. Telah até, wak até nyan. Kah nyoe kubuem, mereka maah masalah nyan. Nyang bajèe-bajèe cok telah kah, cok ukah mun bajèe. Jangan nanti nyoe. Bukan bèk nanti, kan. Depan le kan, oke, tak mengeluh. Boleh, boleh ngam, boleh lu. Tapi lam blang jak. Lam rantau jak blang, biar meuleh. Karena lam blang kita minta angin sebagai pelipis kasih sayang. Mantong na dalam hati cinta lôn keu gata, lôn jaga udeb maté, han duka gata dinda. Ho. Hai, bèk lé. Nyoe memang tajak mantan. Dari Pak, ih. Pak, buku lam blang tiga jih. Tiga lam blang. Mana boleh lam blang? Buat bel-bel lam blang jih lé. Biar dia. Ya, dia, ayo deh. Rumah. Alah. Anggaman. Mana kau go? Kena dah, dah. Sakah sabe lam blang. Mana buka mai dia karci lam blang sabe buat tu. Hai Teungku. Bèk lam blang sabe meuleuhop. Hai apa? Ada lam blang bak meuleuhop keudeh daripada adik cok lé gob. Beuka keunoe na ék lé nak tapeugah haba siat. Baik lé Teungku silop. Tarik dulu panik. Dah trön galak gob, ka ék beukah jeuet. Jadi, bang, meunoe. Ngon lôn kan, dah susah ai. Kok brat susah aku. Susah pakai lé. Susah peue cewek? Alah, gampang, dari dah uroe binoe. Deungoe peugah, peue dah sebab masalah peue mantan? Nyoe bang, masalah mantan ina maklum. Maklum hana, bak uroe nyoe. Pakon ma mantan droeneuh? Jadi meunoe, mantan droe ku pakat balek, tapi lôn beungèh ngon jih. Ngon kiban. Oh, nyang meunan na. Oke, guys. Pertanyaan itu saya akan jawab. Hana peureulèe beungèh keu sidroe mantan, hana peureulèe gasa keu sidroe mantan, tapi kon berarti jih takisah lam saboh keuseumpatan. Ingat, mantan nyan beukasan. Tapi, cok saboh alasan bahwa tanyoe akan na keubahgiaan. Bèk lé ngon jih, karena jih nyang peugot keukeucewaan.